Koler, zot kit nou bann vie dimoun lor disto, zot ale. E nou bann vie dimoun, zot pena kapav fer okenn represion, zot deza zot bann dimoun aze, me zot boukou finn kontakte nou, kan zot gagn bann difikilte la, e nou osi nou trouve. Nou dir bann sofer, bann kontroler, ki nou bann vie dimoun, nou ena nou kontribision dan sa transpor gratis la. Vreman, li gratis, nou pa ti ena kas pou peye, me gouvernman deza fini pey zot lavans ki nou, nou vwayaze. Pa fer sa bann erer la avek nou bann vie dimoun, konpran ki nou bann vie dimoun, gagn bann difikilte ki pran nou kont, pa kit nou lor bis stop, ramas nou kan nou pe dibout lor bis stop. Nou konn bien ki gouvernman finn met enn polis transpor dan dispozision bann sofer, kontroler, pou ki zot sekirite, bann difikilte ki zot pe gagne, zot bann sekirite. Nou dimann polis transpor, si li ti kapav, omwin zet enn koudey konsernan bann vie dimoun si, ki si zame ena bann vie dimoun ki kit lor bis stop, ki zot gagn bann plint, ki zot gagn bann soz koumsa, zot ti kapav reazir pou ki nou kapav gagn enn bon servis. Konsernan piblik transpor, bon, nou pwin, seki zis nou pe dimann ki pran nou kont, pa les nou res lor bis stop, pou ki nou pa gagn bann difikilte. Ena enn deziem pwin ki nou pou aborde konsernan medikaman. Medikaman dan lafarmasi, sa ki dernieman la, vinn extra ser. Extra, ena medsinn finn mont par 150%. Mo donn enn lexanp, enn medsinn kouma Gastrogel mem, bann vie dimoun servi sa boukou, zot gagn bann problem lestoma. Enn medikaman kouma li sort lor 56 roupi, li vinn lor 100 roupi pase, 100 roupi 50 par la, 150 roupi par la. Mo dimann bann minis komers, mem mo dimann gouvernman, sirtou bann medsinn ki bann vie dimoun pa gagne dan lopital, si ti kapav bes sa bann pri la, pou ki nou kapav gagn enn soulazman, nou kapav gagn bann medikaman pou nou lasante. E mem dan lopital, kan nou al pran bann medikaman, nou gagn bann difikilte, kote nou ena bann long lake ki ena dan lopital, ki nou gagn difikilte pou nou gagn medsinn. Gouvernman dan lopital finn met enn gise pou bann vie personn, plis bann andikape, dan mem gise. Me malgre sa, nou pa trouv li sifi. Parski nou ena boukou bann vie dimoun dan lopital, zot gagn bann difikilte, la soz la tro long. Alor, nou dimann bann gouvernman, si li ti kapav zet enn koudey pou nou bann vie dimoun, konsernan medikaman, bes nou bann medikaman dan lafarmasi e donn nou enn soulazman pou ki nou kapav, dan lopital si, nou pa res lontan dan lake, parski nou bann dimoun, nou lasante pa permet nou. Lor sa de pwin la, mo pou aret mwa la mem, mo pou kamarad Bertie, li pou aprann so de pwin. Mersi, kamarad Kaival. Mo de pwin se pou lor lwazir, nou, avek bann lakonpagnman ki nou fer fas kan nou bann zanfan napa dan Moris. Bann vie dimoun, zot trouv zot tousel dan zot lakaz. Zot pa gagn le soutien partou. Zot pe viv zot tousel dan zot stres. Nou demann le gouvernman, si ti kapav, dan tou bann home, sa ki nou apel lospis, si ti kapav ena enn vizit, fer bann vizit sirpriz, parski nou kone tre bien dan bann home, dan bann lospis, sa bann vie dimoun la, zot soufer boukou laba, zot pli strese, zot al laba an krwayan ke zot pou kapav ena enn lavi bien ere, bien lib a zot, me malerezman, nou konstate ki sa bann vie dimoun la, zot, si zot pe pas enorm soz dan bann lospis e dan bann home. Mo deziem pwin, mo ti a kontan fer resortir a Leta, partou kot pe gete, tou twalet piblik pe vinn peyan. Nou bann vie dimoun, mazorite ladan, ki ki zot bann ipertansion, zot pran medikaman. E sa bann medikaman ki nou pran la, kot nou irine boukou. E sa pansion ki nou gagne la, li pa pou sifi pou nou ki, letan nou pou al dan twalet piblik, ki nou bizin peyan. E mo demann le gouvernman si ti kapav met inpe konplex sportif, les li lib a bann vie dimoun, parski nou, nou remarke ki bann konplex sportif la, zot ouver zis enn fwa par semenn, ki pou pa dir les sa a bann vie. Me nou demande, kouma dir, pou, si ti kapav liber sa enn tipe plis, e si ti kapav met inpe park atraksion enn tipe plis atraver lil. Bann enn tipe nou de pwin, demann bann kamarad si ena kiksoz a azoute, ou si ena kek kestion a repons. Konsernan, mersi kamarad Bertie, konsernan twalet piblik, nou pe sezi lokazion zordi, etan done zordi Zourne Mondial de bann Vie Personn, mo demann laminis Madam Daureeawoo, si li ti kapav, omwin pou zordi, koz sa zourne la, nou ti pe demann li enn fever, si li ti kapav les bann vie dimoun rant dan bann piblik twalet avek zot bann kart ki zot ena, zot kart senior citizen, bann lapel se bann pas ki zot servi pou zot rant vwayaz dan bis la. Si ti kapav les bann vie dimoun servi sa kart la pou zot kapav gagn piblik, zot gagn twalet gratis. Nou pa kont, si ena pou fer peye, bann lezot dimoun peye, me pou bann vie dimoun, pliske zot dan bann difikilte, ki ena bann problem tansion, tousala, zot bizin irine souvan, plizier fwa, si zot ti kapav, Madam Laminis, si ti kapav zordi, li ti anons sa, ki bann vie dimoun kapav servi twalet piblik avek zot kart senior citizen, sa ti pou soulaz tou bann vie dimoun. Isi ki mo remersie bann kamarad lapres ki vinn kouver nou zordi pou nou premie konferans de pres ki nou pe fer, nou senior citizen CPSP, e nou remersie la CPSP, kot li, li finn kre sa senior citizen la pou nou, nou bann ansien manm dan sindika isi, ki nou ena enn plas kot nou kapav kontign nou lalit. Kouma zot trouve lor nou bandrol mem, nou mete ki lalit kontigne. Alor, CPSP finn fer enn ouvertir pou nou, finn donn nou enn lasal, finn donn nou enn plas kot nou kapav zir sa senior citizen la. Nou remersie bann kamarad la CPSP isi e ki nou kapav fer nou travay. Mersi bann vie personn kapav vinn zwenn nou pou ki nou fer bann aktivite. Mersi tou bann kamarad. Ki lobzektif inpe zot, sa senior citizen la? Nou tann inpe bann problem ki inpe rekiran, ki zot gro lobzektif? Parski devan ena pansion, ena dosie pansion devan zot. Zot pou rant osi dan sa batay de pansion la? Definitivman, definitivman, nou pou vey sa. Parski, bon, nou pe tande ki li pou ogmante. Kone zordi, seki problem, seki inn arive, seki ou remarke, nou trouv enn vie personn, malgre ki li gagn pansion, li kontign al travay. Seki arive, sa pansion ki li gagne la, li pa trouv li sifi pou li kapav zwenn de bout. Alor, nou, nou demann ki gouvernman bizin enn ti koudey, ki ogmant pansion pou bann vie dimoun, ki zot kapav, omwin, zot gagn enn soulazman, ki zot les pa sa lezot. Kan zot pou gagn sa soulazman la, zot pou res zot lakaz, zot pou okip zot bann ti prop lwazir, e nou pou ena bann zenn ki kapav gagn bann lezot travay, zot kapav benefisie sa travay la. Sinon, ou pou remarke partou, bann vie dimoun, zot pa ase, zot oblize al fer enn travay. Pou sa rezon la ki nou pou servi la, levre ki atann ki gouvernman fer enn ti zefor, ogmant transpor tou bann, pansion tou bann vie dimoun. Sa inportan de azout lor sa pwin la, enn remarke kan bann dimoun, a ninport kisannla kapav pran enn loan, ki li dan BEF, ki li labank, ki ninport ki ke se swa. Laba, fer enn proposal, koumsa ki konpran, bizin tir 6000 roupi pou dimoun la viv. Savedir fini plan, enn dimoun pou li viv, li bizin ena minimum, se 6000 roupi. Be deza nou, nou pansion, li 5800. Mo dir nou pa elizib a ninport ki kot, ke se swa kan nou ale, mem o nivo magazin isi, nou pa reysi gagn kiksoz lor kredi, parski nou pa reysi atenn sa 6000 roupi la. Me nou, nou pou rant dan batay la expre, pou bizin enn sey, kouma dir, parey. Parski minimum, sa, wage inn vinn 9000 roupi. Vedir, gouvernman rekonet enn dimoun li bizin, pou li servi, li bizin ena minimum se 9000 roupi. Donk, ou konba se enn, Non, nou pa kont pou mwa, kantite la, me omwin, li bizin revwar le barem de soz, le plafon de nou pansion. Parski si nou pou res anba sa, vedir vreman, kouma dir, nou pli, kouma nou apel sa, pli mizer ki mizer. Se pou sela ki boukou vie ankor pe travay. Ti presizion par rapor a bann twalet peyan. Petet nou finn mont sa dan konferans de pres, se zis azordi ki ou pe fer apel o gouvernman? Non, pou kont kontinyel. Nou deza fer la, nou deza mem fer enn manifestasion kot twalet dan zardin konpagni. Selman zordi, nou, nou pe dir, nou pe sezi lokazion, piski zordi zourne mondial bann vie personn, si madam la minis ti kapav pran enn ti konsiderasion. E si bann, sorry, e si bann dosie bann home osi, zot pou rant ladan, parski nou kone se minimum se 14 000, 15 000, mont ziska 22 000, dimoun pe pey dan enn home, e zot tousel, pena nanye. E si zot pou rant osi dan sa dosie la, petet. Konsernan home, sirtou, nou dir, nursing home. Kone zordi tou nou bann vie personn, nou bann fami, nou bann fami, zot pran zot paran, zot met dan bann home. Nou pa trouv zot kapav gagn bann, zot gagn boukou difikilte pou res dan sa bann home la. Nou, nou si pou dimann gouvernman, les sa bann vie personn dan zot lakaz, vinn ver zot. Si kapav fer enn soz koumsa, dan bann pei etranze, ena li koumsa. Se bann gouvernman met enn selil dibout, kot ena bann dimoun ki al rann vizit bann vie personn zot lakaz, get bann bezwin ki zot bizin, e donn zot sa bann soulazman. Nou, nou panse ki ti pou pli meyer, ki si kapav zet enn koudey. Nou, par exanp, zordi zour, nou ena, mo krwar, nou la, kote ou ena plis ki 70 an, pa 80 lane pou dokter vinn get ou dan ou lakaz. Me sa prinsip la bizin vinn enn tipe pli soulazman pou bann lezot vie dimoun. Si kapav met enn selil koumsa, gouvernman met li, e la, li kone kot ena bann vie personn, zet enn koudey bann vie personn, olie ki met bann vie personn dan bann nursing home ki nou trouve, ki bann difikilte ki zot pe pase laba. Nou atann ki sa lapel la nou pe fer, ki gouvernman trouv enn mwayin lor la. Epi, koumsa, azout enn zafer, nou dan Senior Citizen CTSP, nou sa met laspe inpe lor limin. Parski enn lepok nou zenn, nou galoupe, nou traverse, nou reflex ankor bon. Be nou dimann dan Senior CTSP, Senior Citizen CTSP, ena inpe sa regar, sanz inpe regar lor bann veteran, lor bann dimoun, parski nou get dan labank, bann la gagn difikilte. Kan to rant dan labank, to get bann vie gagn difikilte, bann la pou dibout. Selman, si enn dimoun devan, kouma dir, oze dir, "Sa misie, gran dimoun, vinn dan mo plas." To get sa figir ki bann divan la fer, parski kifer, lot dimoun la trouve sa vie la dan difikilte, li servi so plas. Me to bann vwazin, to trouve bann dimoun ki laba, zot ankoler. Nou, nou met inpe laspe lor limin, inpe, gagn inpe konpasion pou bann vie dimoun. An bon mo termine, enn lepok nou ti zenn, pa bliye, nou si nou apele, nou pou vinn vie. Nou pa ti a kontan, kouma dir, kan nou rant dan enn sertenn laz, nou nepli imin. Kouma dir, vie, nepli, bann vie, zot pa kontribie pou lavansman pei. Kouma dir, nou finn, a enn sertenn lepok, dan to fami, to rezete parski to nepli ena bann reflex, to nepli bann mouvman, to aret, to nepli ena to kontribision. Donk, seki ou pe demande, dan bann institision banker, met enn kontwar spesialize, oubien kan ena bann vie dimoun, zot gagn priorite, se sa ki ou pe demande. Parey kouma dan bis, ena devan, ena asiz, sez rezerve pou bann personn aze. Se sa, inpe. Wi. Nou bizin sanz inpe nou regar lor bann vie. Nou bizin ed boukou bann vie dimoun ki an difikilte. Pa nou pa koz finansie ditou, hein. Nou pa abord laspe finansie, nou koz laspe inpe imaniter. Boukou difikilte zot gagne. Epi dan bis, al pey lalimier, al pey partou, zot gagn problem. Nou dimann sanz inpe regar lor bann personn aze. Nou bann vie dimoun sa, zot inn kontribie pou lavansman pei. Pran zot kont epi zot, zot rant dan zot tom, zot atrape pou kit semond. Pran zot kont. Parski mwa osi mo ti zenn, mwa osi mo pou vinn vie. Vwala.